Tere! Tere, kallid vaatajad! Minu nimi on Kätlin ja mina tutvustan teile täna Betsy Barclay uut parfüümi Censored Blossom. Ma leidsin selle parfüümi alles suhteliselt hiljuti. Olen seda nii nädal aega kasutanud ja iga kord juhtub selline huvitav lugu, et kui ma panen selle peale ja teen oma sellist rahuliku hommiku alustust, hingan sügavalt sisse ja välja, siis see viis mu kui läbi türkiissiniste kardinate õrnade õite aeda. Ja kui ma siin aeda jõudsin, siis mu ette ilmus peaaegu läbipaistev õrn, kuid veidi eksootiline liblikas, kes lõhnas minu jaoks täpselt samamoodi nagu Betsy Barclay uus parfüüm, siis see kuidagi tasakaalustab mind ja see mõjub mulle naiselikult, ent samas õrnalt ja veidi sellist kübekes sensuaalsust viskab ka hommiku alustusse sisse. Näiteks nüüd ongi, et kui olen seda nii nädala jooksul kasutanud, siis mulle on väga sobinud see just näiteks, kui olen käinud sõbrannadega kohvikus ja samas näiteks käisin töövestlusel, panin seda vahetult enne peale, lõin enda jaoks sellise mõnusa õrna enesekindla atmosfääri ja mul õnnestuski see töökoht saada. Ja kui rääkida Betsy Barclayst kui elustiili ja moebrändist, siis mina avastasin nad Stockmannist ja neil on samuti väga võluvad, lihtsad, ent samas väga kvaliteetsed rõivad ning minu jaoks kumab täpselt see sama välja ka nende toote pakendilt. Ja kui ta jääb nagu veidi õrnalt peale, siis tegelikult nii palju kui ma seda kasutanud olen, siis mulle tundub, et see parfüüm püsib täiesti õhtuni peal. Vahepeal võibolla, kui veidi oleks tuju värskendada, siis see oleks päris hea. Ja ma soovitaksin võibolla seda parfüümi kõige enam noortele naistele. Samas kunagi ei saa määrata, kui noore või värskena keegi ennast tunneb, aga mind võlus just poeletil nende pakend, kus on esile toodud selline õrn, roheline, aga samas on lisatud ka värvi. Minu jaoks on Betsy Barclay uus lõhn, Censored Blossom, hea tujulõhn. Aitäh!